Witam was pięknie, moi drodzy, ja jestem Niklaus, mam nadzieję, że jeszcze mnie pamiętacie, tego śląskiego synka z kanału Niklaus Pieron. Słuchajcie, dawno bardzo nie nagrywałem żadnych gier, ale teraz wreszcie już wracamy, że tak powiem, do zwyczajowego naszego tutaj biznesu. I dzisiaj zagramy sobie w grę Soviet City, czyli polski tytuł, który się odbił wielkim echem za granicą, szczególnie na wschód od Polski. Krótko mówiąc, gra bardzo się nie spodobała naszym słowiańskim braciom ze wschodu, albowiem przedstawia ona totalitarny reżim Związku Radzieckiego, mordy na ludziach, przerabianie ich na jakąś energię, coś takiego. Zresztą zobaczymy. Także oczywiście polska gra, ale polskiej wersji brak, przynajmniej ja nie znalazłem. Dobra, jedźmy. Wygląda to na razie bardzo fajnie. Podoba mi się ten menus, tutaj ktoś komuś strzela w głowę. Tutaj typowa wielka płyta. No, Związek Radziecki generalnie, dobra. Are you sure? O, na tyle ile mogę, to jestem pewny. Socialist turned Earth into another red planet. Będę wam czytał, pozwólcie. And where there is a socialism, there is also a planned economy. Czyli będzie ekonomia planowana. Jeżeli uczyliście się w szkole na historii, to pewnie wiecie, o co chodzi. Equalizing inequalities, collectivization and nationalization. O, tam Witold Pilecki był rotmistrz, generał Fildorf, czyli ci, którzy polegli z rąk czerwonej zarazy. The food and natural resources are in short supply, even the sand in a desert. Social energy in order to develop. Soviet scientists agreed that the sun has the largest amounts of energy. You've been given a difficult task to build a city that will send a mission to the sun. Watch out for the rebellious population. Czyli generalnie czerwona zaraza tak już wyeksploatowała całą ziemię, że generalnie nie zostało już nic, nawet piasek na pustyniach. I teraz musimy się udać generalnie, musimy wybudować miasto, z którego w kosmos wyślemy jakąś misję, konkretnie na Słońce, które według rosyjskich naukowców jest doskonałym źródłem energii. Także dobra, zobaczmy. Tu możemy coś budować. Dobra, mamy na początku wybudować pałac. Czyżby kultury i nauki? Dobra, mamy pałac tutaj, nie jest to pałac kultury i nauki. Choose road. To jest droga. Dobra, tu możemy dołączać drogę. Ja w to nie grałem wcześniej, muszę wam powiedzieć. Także nie bardzo wiem, co tu się będzie działo. Build house. Mamy teraz budować dom jakiś. Small house. Na przykład tutaj wybudujemy. You must connect road. Aha, to musimy wziąć drogę. Tak, i połączyć ją do domu? Czemu nie możemy budować drogi? Czekajcie. Bo tu o to chodzi, żeby budować drogę. Czy ja nie mam jakichś zapasów może, czy coś takiego? You must connect roads to other roads. Czyli musisz połączyć drogi z innymi drogami. To czy ja mogę gdzieś tutaj zacząć w ogóle? O! Jebie w Jebie w denko przyszedł. I co nam tutaj jebie w denko robi? Coś tutaj łazi. Build a crematorium. No to ja już, moi drodzy, zaczynam czaić, o co tutaj chodzi. Tutaj się nie będą działy żadne pozytywne rzeczy. Tutaj w ogóle mamy ile rubli, Sowieci, ok. Dobra, gdzie jest krematorium? Krematorium. Krematorium będzie nam zwiększało terror, o ile się nie mylę. Tak. Dobra, mamy krematorium. Przyszedł Nowak. Nowak nam tu teraz łazi. Transform corpses into coal. Aha, czyli generalnie przerabiamy tutaj zwłoki na paliwo. Okej. Dobra, wybudowaliśmy krematorium. Co teraz nam zostało jeszcze? Ostatnie zadanie było build a crematorium. Terror poszedł w górę.
Teraz generalnie chyba czekamy na to, co się będzie działo. Czy jeszcze coś tu możemy dobudować? Czekajcie, co my tu jeszcze mamy? O! Aha, bo one się budowało. Okej, to był plac budowy taki. Dobra. Welediński przyszedł i Gowaren? Dobra. Zbuduj 12 domów dla 3000 Sowietów. Okej. Wiecie, ja generalnie jestem zwolennikiem tego, żeby czerwoną zarazę bić, a nie ją wspierać, no ale moi drodzy, taka gra, nic na to nie poradzimy. Także budujmy domy do Sowietów. Dobra. Gdzie te domki mamy? Tutaj mamy te, to są te domki, tak? Yeah, not able to build it. Te mogę budować? Tutaj mogę, o. Dobra. No tam mamy drogi połączone. Aha, bo to musimy w pobliżu tego pałacu. No i jesteśmy takim... Możemy się poczuć Stalinem. Możemy się czuć takim Stalinem. Budujemy tutaj krematoria. Będziemy ludzi mordować i tak dalej, no. Marzenie każdego, żeby się zamienić w współczesnego Stalina. Nie będę gadał, że w Putina, bo nie chcę wyjechać w jedną stronę na Kołymę. Nie chodzi tutaj, że autostopem na Kołymę. To kompletnie nie o to chodzi. Także wiecie, ja się szanuję. Dobra, na razie oni tutaj budują. Zbuduj dom dla Sowietów i buduj krematorium. Dobra, domy powstają. Tylko ja nie mogę ich tak dużo aż budować. Muszę na razie czekać, aż te się wybudują. Może mogę krematorium teraz wybudować. Nigdzie tutaj nie mogę jeszcze postawić krematorium. Dobra, musimy poczekać, aż te domki się tu wybudują. Będziemy mieli już ile? 2, 4, 6, 8, 9. To jeszcze 3 będą potrzebne. Tutaj nam się zaczynają jakieś rozruchy robić. Jebiewdenko, Nowak, Szelgin. Kurde, mam tutaj te podparcia za wysoko. Sorry, że to tak tutaj rumpluję. Białkow. Michail Białkow pewnie. Pozdro dla kumatych użytkowników portalu wypuk.pl. Mogę już te krematorium dać? Gomułka chyba przemawia, o ile się nie mylę. Jeszcze więcej domów do Sowietów. Tylko gdzie ja mam te domy wybudować? Chyba że ja mam więcej dróg wybudować może. Nie, existing road. Ja tu nie mam żadnych existing road. Kurde, ja tu trochę nie ogarniam, szczerze mówiąc, tego systemu. Dlaczego oni mi tego nie dają budować? Może ja nie mam wystarczających surowców do tego. Ja nigdy, moi drodzy, w strategii najlepszy nie byłem. Kurde, tu nam się zaczynają mnożyć obywatele. Dobra, tutaj piękne osiedle powstało. Aha, tutaj mamy... chciałem powiedzieć resursy. Ale chyba jest takie słowo jak resurs generalnie. Źródła? Nie wiem, jakby to lepiej powiedzieć. Dobra, zatrzymajmy się przy tych resursach. Aczkolwiek to trochę brzmi podejrzanie mimo wszystko. Czy ja mogę budować więcej? Czekajcie, o co to chodzi? Nigdzie tutaj nie mogę... Kurde. A mamy 2000 Sowietów. A, mamy 3K, jest, dobra, udało się. Congratulations, you have successfully completed all tasks for the city. Pack your things, you've been sent to another secret mission. Okej. Open the Terra menu. Cmentarze rosną. Maleje liczba umarłych. Jakie mroczne w ogóle te... Obrona trwa. Schiza. Trwa do końca. Press the button to kill Soviets. Padnie, a ocaleje jeden. LOL? On będzie niósł Corpses are a source of food and coal. miastania. On będzie LOL? niósł. Czyli razimy
sowieckich ludzi czerwonymi, bolszewickimi piorunami z nieba i przerabiamy ich na węgiel i na paliwo. Spoko, nie? Spoko wizja. Ja myślę, że jakby Związek Radziecki dalej trwał, to znaczy no... On dalej trwa, ale jakby trwał w tej bardziej oficjalnej wersji, to nie takie rzeczy by się działy, tak myślę. Dobra, czekajcie. I teraz przyjeżdża normalnie auto i zbiera ze zwłok TT i mamy... No to jest straszne, to jest okropne, ale no, koncepcja jest, moi drodzy, bardzo ciekawa. W ogóle te auto, takie mobilne krematorium, o można by powiedzieć mobilne krematorium, mi się kojarzy bardzo z tym, co się działo na Ukrainie, bo ponoć w konflikcie na Ukrainie były używane też mobilne krematoria, w których tam palono na polu bitwy zwłoki. Także są straszne rzeczy, no. Warehouse menu. Okej, gdzie my to mamy? A, tu sprawdzamy, ile mamy poszczególnych ludków. Okej. Dobra. Tu staty. Collect 5 corpses. Ej, tu jest chyba błąd. Corpses. 5, czyli z jednych zwłok mamy 25 węgla. Dobra. Palimy. Ciul. Dobra. Przysyłamy tutaj auto. O, krematorium działa, jak widać. Czy no, koncepcja gry jest, moi drodzy, bardzo ciekawa. I z jednej strony ja wam powiem, że ja się nie dziwię, że reakcja rosyjska była taka, jaka była. Oczywiście ja uważam, że z perspektywy Polaków i to, co doświadczyli Polacy z perspektywy reżimu sowieckiego, jest jak najbardziej słuszne i mają Polacy prawo reagować w ten sposób, to nie dziwię się też, że Sowieci, znaczy dobra, nie ma już Sowietów, nie dziwię się, że Rosjanie dostają żył. Nie wiem, jaka jest wasza opinia na ten temat, jestem ciekawy. W każdym razie na pewno to jest bardzo takie, no, jakby to powiedzieć, no afera. No aferogenne. Kurde, nie umiem znaleźć dobrego słowa. To jest bardzo takie... Napiszcie w komentarzu, na pewno wiecie, o co mi chodzi. O jakie słowo mi chodzi, że takie, no, aferogenne, nie? Takie... Ale myślę, że to o to w tej grze też chodziło, między innymi. Wiecie, tutaj wszystko jest... Tutaj wszystko jest przedstawione w taki sposób... taki bardzo... Jakby to powiedzieć... W taki bardzo... symboliczny, no nie mamy tutaj, prawda, jakbyśmy to oglądali w FPS-ie, gdzie tam ludzi zabijamy, ładujemy ich do krematorium i tak dalej, no... Taki numer by nie przeszedł, moi drodzy, wiecie, taki numer by nie przeszedł, ale że to jest wszystko tutaj po prostu w taki naprawdę sposób przedstawiony, bardzo symboliczny, rysunkowy, no nie powiem, że zabawowy, bo jednak tutaj ludzie giną i tego typu rzeczy się dzieją. Dobra, check your current mission. Gdzie ja to mogę sprawdzić? Ja mam wybudować pewnie coś, tak. Build an export truck on edge. Łolol, jak to strasznie wygląda. To mi się skojarzyło automatycznie z piosenką Psy Pawłowa od Republiki. Bardzo dobra piosenka, tak na marginesie. Develop tracks. Dobra. Budujemy tutaj szyny. Build a station. Musimy gdzieś tutaj uwalić stację. A musimy więcej poprowadzić sobie. Też jest do odważnych ludzi. Station must be connected to roads and trucks. No dobra. Build on yellow. Czemu tutaj nie mogę?
O, tu mogę. Nie, nie mogę. Kurde, o co chodzi? To jest stacja? Train station. Build a station. No i dlaczego nie mogę? Może ona powinna być połączona do torów? Czekajcie, a te tory nie idzie jakoś przekludzić? Porublew, idź stąd. Dobra, jeszcze raz. Stacja. Tylko tutaj mi to zasłania. Którzy są zdecydowani na to, natychmiast, niezwłocznie, w tej chwili, a raczej Tutaj bym mógł na przykład. Build on red. obywatele, wzywam Kurde, potrzebujemy więcej węgla. tych ludzi, Czekajcie, zniszczymy to. niezwłocznie wziąć w rękę Tylko, że nie mogę ich niestety... A jak się otwierało? Czekajcie, terror menu. W ogóle to jest ten interfejs taki kurde jakiś, ja go nie ogarniam. Nie możemy na razie nic zrobić, tak musimy wybudować te tory. Dobra. Jeszcze raz. A bo tam drogi nie zrobiłem. No dobra. Teraz tych torów trochę porobimy. Dobra. Zrobimy jakąś drogę. Mogę jakąś drogę zrobić? młodych, odważnych ludzi, Chyba nie mogę dróg nigdzie budować. Nie mogę gdzieś tu dać stację? Kurde, czemu to mi pokazuje raz build on yellow, a raz build on co innego? Czekajcie. Dobra. Może to do początku drogi trzeba w ogóle zrobić. Dziwnie to wygląda. No i co, i mogę teraz tutaj stację? Kurczę, no ja tego nie ogarniam. Build on yellow and red mark. Zaraz nam tutaj się skończy, bo mamy tutaj czas na wykończenie planu. No tak jak były plany, wiadomo, za komuny tam tylu i tyloletnie. Czy ktoś z was kto grał i ogarnia, co tu trzeba zrobić? Może ja się tutaj obuduję koleją całe miasto. Stworzyłem kolejowego potwora. Dobra, mogę wreszcie tą stację gdzieś wybudować? 600 młodych, odważnych ludzi, zdecydowanych, To jest masakra jakaś, moi drodzy. Build on yellow and red mark. Dobra, ja się poddaję w tym momencie. Ja nie wiem, o co tutaj dalej chodzi. Jeżeli mi się uda, to będę grał dalej, ale w każdym razie chodziło o fakt zaprezentowania wam, moi drodzy, ciekawostki, czyli gry, która polega na terrorze. Tutaj, jak widzimy, ludzie robią rewoltę i... Unstable terror level. No, i plan 5-letni się generalnie zdupił. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tak się wprowadza socjalizm. No, ja osobiście jestem bardzo mocno przeciw. Zaspuentuję to, moi drodzy, wszystko słowami better dead than red. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobało, napiszcie mi proszę, jaka jest wasza opinia na ten temat, bo jestem ciekaw, bo to jest bardzo kontrowersyjna produkcja. O, kontrowersyjna, to o to słowo mi chodziło. No, dobra. To by było, moi drodzy, tyle. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę. Zapraszam na Facebooka, zapraszam na G2A. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach, mam nadzieję bardziej już regularnie. Także to tyle ode mnie i pa pa.